No siema, jadę do Warszawy, ale nie dlatego, że sobie wymyśliłem. Na koncert. Czy tym razem Warszawa mi się spodoba lepiej jak zwykle? Nie wiem, ale może. Zobaczymy. Pogoda klimatycznie w Katowicach cudowna. Wspaniała, wymarzona. Bello, fantastico. Wow. Ciekawe jak tam klimat w stolicy. Ja mam bardzo dużego pecha do pogody w Warszawie. Co przyjadę, to albo deszcz, albo śnieg, brzydko, szaro, zimno, mokro, paskudnie. Przypadek? Przekonajmy się. Żyrafa stoi, najdziwniejsza żyrafa świata. 2 lata czekania przez obsranego COVID-a. Lepiej, żeby było warto. Bułka z kotletem i woda 20 zł. No, powiem wam, ciężko. Jedyne 20 minut spóźnienia, nie można narzekać. Ludzie, co to była za męcząca podróż. Niby stać 2 godziny 40 to nie jest super długo, ale nie wiem. Jestem wymęczony gorzej jak po 8. No, na razie Warszawa nie oddziaływuje na mnie pozytywnie, ale zobaczmy. Może da się polubić. Niestety, proszę Państwa, mimo wszystko stoi. Uwielbiam ten miks architektoniczny. Tutaj jakieś, no całkiem przyzwoite kamieniczki. Tutaj piękny, wpasowujący się w motyw kebabik. No i za nami crème de la crème. Ledwo przyjechałem do Warszawy i akurat na mój przyjazd, co się stało? Zaczął padać deszcz. Super. Także klimatycznie bez zmian. Warunki klimatyczne są słabe, także siedząc w Warszawie oglądamy na telewizorze Bytom na streamie u Dawidka. Można się bawić kulturalnie? Można. Lepszej pogody na koncert nie szło sobie wymarzyć. Jakby człowiek wiedział, to by tu przyjechał w sztormiaku, Olig Mantlu. 4 bramki przeszedłem, jeszcze została 1. Może się uda nawet wejść. Dobra, no Śląski fajniejszy, bezdyskusyjnie, ale od bidy może być, jakby nie ta zdupczona pogoda. Bardzo fajny taki koncert Rammsteina. Polecam każdemu takie widowisko, tylko nic nie słyszę. Ruch na moście na Wiśle został zamknięty i dla tramwajów i autobusów i wszystkiego i można go przejść tylko pieszo. Także teraz będziemy przekraczać Wisłę. Tu chyba przyjechali wszyscy Niemcy z Niemiec. Ja tu naokoło słyszę praktycznie tylko niemiecką mowę. Czy to jest jeszcze Polska? Czy to jest jeszcze Warszawa? Czy to już jest Warszał? Ty, całkiem ta Wisła spora. Ja myślałem, że to takie coś trochę a la Bytomka, Szarlejka. Zaskoczenie. Lepiej nie wpaść. Idziemy zobaczyć, co to wspaniałe miasto grzechu ma nam do zaoferowania. Co Warszawa ma do zaoferowania? To co najlepsze. Cyk. Najważniejsze punkty stolicy są zwiedzane. Drodzy Państwo, kiedy już pierwsze piwo i wódka została wypita, czas przyjść pod siedzibę polskiej telewizji państwowej, mało tego. Tutaj powstają wszystkie Państwa ulubione programy. Tutaj jest epicentrum finansowane z mojej i z Waszej kieszeni. Trzymam za nich kciuki, niech żyją 100 lat i niech dalej robią dobrą robotę. Cały czas do przodu, dobry przekaz leci, niech się to trzyma. Pozdrawiam wszystkich chłopaków z polskiej telewizji państwowej. NBP, piękny banknot z Lechem Świętej Pamięci Kaczyńskim, piękna sprawa. Jaki był napis? Tam dalej był napis dbamy o wartość pieniądza. Aha, ale już nie ma napisu, bo już nie dbają. Oj. A tutaj UOKiK. Ci, którzy dybią na nieuczciwych streamerów i youtuberów, którzy nie chcą oznaczać płatnych współprac. Ja nie mam nic na sumieniu, ja wszystko oznaczam, dlatego ja tu przechodzę bez tego, bez cienia, prawda? Z piersią do przodu. Z piersią do przodu, ja się niczego nie boję. A tam Wedel i tu uwaga, dowcip. Dlaczego Wedel nie miał dzieci?
bo cały interes ładował w kakao. Krajowa Rada Spółdzielcza. Czym się zajmuje Krajowa Rada Spółdzielcza? Nie wiem, ale bardzo ciekawy budynek, trochę w stylu Bioshocka. Uwagę zwraca podejrzany pokój w środku z podejrzanym czerwonym światłem. Mam zooma, ale no, nie widać, ale mam podejrzenie. Dzisiaj, proszę Państwa, bardzo ładna pogoda, bo dzisiaj wyjeżdżamy do domu. I tutaj, proszę, najwyższy w Warszawie budynek. Ile tam było tych metrów? 230 metrów do dachu. 300 do iglicy. Miks architektury po raz drugi. Amerykańskie M76. Komuszy blok. Przedwojenna kamienica. Piękna sprawa. W tym miejscu nawet lampy muszą być socrealistyczne. Jest słynny Plac Zbawiciela. Przyszedłem zobaczyć, czy tu się szanuje prawa różnych mniejszości. No i co? Nie ma tęczy. Nie ma. Co można, panie przewodniku, powiedzieć o Politechnice? Nie wiem, nie byłem tam. No tośmy się popisali. A tutaj słynny dworzec z Intra Złotopolskich, gdzie siedział komisarz, jak mu było? Wiesław Gabriel chyba. Pogoda już się zbiera do wypędzenia mnie. Dobra, no to jadę. Pitomy stąd. Wróciwszy do domu, koncert naprawdę super się udał. 2,5 godziny ostrego rżnięcia. Pod moją nieobecność kot był nawet grzeczny. Został zrzucony tylko jeden kwiatek. Nie łatka? Chyba w końcu mi się udało dojść do tego, co tak naprawdę najbardziej mi się nie podoba w Warszawie. I to jest chyba ten socrealizm, czyli te budowle w stylu takim podobnym właśnie do Pałacu Kultury, które w Warszawie powstały po II wojnie światowej. Taki ogromny, masywny, depresyjny strasznie, z tymi potężnymi kolumnami, z tymi jakimiś figurami ludu pracującego. Kojarzy mi się to strasznie z właśnie takimi postsowieckimi miastami, gdzieś, nie wiem, Białorusi, wschodniej Ukrainy albo Rosji. I Warszawa naprawdę ma swoje momenty. W sensie ta stara część miasta, która tak naprawdę nie jest stara, bo jest odbudowana po wojnie, jest bardzo ładna faktycznie, tylko ona jest w porównaniu do całego miasta bardzo niewielka, a w reszcie miasta niestety właśnie dominuje zabudowa tego typu, która też tworzona była, jakby nie było, z premedytacją, tak? Warszawa nie miała być tak za bardzo odbudowana jako miasto zachodnioeuropejskie architektonicznie, tylko właśnie bardziej takie sowieckie, takie bardziej trochę, żeby było zbliżone do Moskwy. Niestety. Czekam na wasze... No nie wiem w sumie, na co czekam na wasze... Nie wiem, podoba wam się Warszawa? O, może z takim pytaniem zakończymy. Nara! Magiczno kulo, proszę cię, padaj mi, co ją mam robić? Chyć roboty, pieronowy lebrze.